Goedemiddag allemaal, welkom hier in de Lighthouse gemeente. Ik ben blij dat we hier mogen zijn om de God te eren en te loven en prijzen. Amen. Ja. Wegens omstandigheden kan broeder Max niet aanwezig zijn vandaag. Dus ik neem even zijn honneurs waar. Ik zal openen in het gebed. Dank u wel Heer, dat u hier bent in ons midden, Vader. We willen u vandaag groot maken. U bent onze grote God. Dank u wel voor uw genade, voor uw liefde, voor uw zorg, voor ons allemaal, dat wij hier aanwezig mogen zijn. Maar dat allemaal door u mogen wij hier zijn, en u voor uw aangezicht. Dank u wel, Vader, wilt u bij ons zijn deze dienst. Wilt u ons allen aanraken, Vader, dat het bij ons zijn. Vader, wilt u ons leiden deze dag. We leggen alles in uw handen, Vader. Onze levens leggen in uw handen, Vader. U bent bij ons, Vader, u leidt ons. Dank u wel dat u ons bij uw hand neemt. Vader, dat wij met u mogen wandelen. Dank u wel, Vader, voor al uw liefde, dat wij van u mogen voelen. Vader, dat wij niet verdrietig hoeven te zijn, niet bang hoeven te zijn, niet hoeven te vrezen. U bent bij ons, Vader. Dank u wel, Vader, voor deze dag. Dus alles in uw handen, Vader. Dank u wel. Dank u wel voor zuster Juliana, dat u zal het woord ook zal brengen voor ons allemaal. Van u, Vader. Dank u wel. In Jezus' naam hebben wij gebeden en gedankt. Amen. Amen.
All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing all the goodness of God. All my life. All my life you have been faithful. All
great God. Ja, God, u bent de grote. Kami menyembah Engkau Tuhan. We willen u aanbidden. Kami bersyukur punya Allah yang besar seperti Engkau We zijn Tuhan. dankbaar dat u een grote God bent voor Terima ons. kasih Tuhan Yesus. Dank u wel, Heer Jezus. Kami menyambut Engkau di tengah-tengah We kami. willen u verwelkomen hier in ons Kami midden. katakan bahwa Engkau layak Tuhan. U bent waardig om te... Engkau layak ditinggikan dan U dimuliakan. bent waardig om de hoofd te Kami verhogen. menyambut Engkau dengan hati yang terbuka Tuhan. We heten u welkom met ons open hart. Kami berkata Tuhan, aku ingin lebih lagi Tuhan. Ik wil heel graag, Aku Heer. ingin lebih lagi mengalami Engkau. Ik wil u heel graag ervaren, Engkau Vader. Allah yang besar. U bent een grote Engkau God. Allah yang luar biasa. U bent een buitengewone Engkau God. Allah yang memberikan kehidupan U Tuhan. geeft ons leven. Engkau Tuhan ada pengharapan U buat geeft ons kami. hoop. Kau kekuatan U buat geeft ons kami. kracht. Karena itu kami tinggikan Engkau We Bapa. willen u verhogen, Vader. Terima kasih Tuhan. Dank u, Heer. Kami berdoa supaya kerajaan-Mu datang di tengah-tengah Wij kami. bidden dat uw rijkdom, uw koninkrijk Kuasa hier Allah zal bekerja di neerkomen. tengah-tengah kami. Uw kracht zal hier werken in ons Setiap midden. orang yang datang Tuhan tidak akan sama Tuhan kalau kami pulang. Niet dat die Heer is aanwezig is geweest, zal niet Karena Engkau anders thuiskomen. ada di tengah-tengah kami. Omdat u in ons midden bent. Karena kami bertemu dengan Engkau Tuhan. Wij ontmoeten u Terima vandaag. kasih Tuhan. Dank u, Heer. Kami berikan segala kemuliaan buat Engkau. Alle zaligheid geven aan u. Kami mengundang roh-Mu Tuhan untuk Wil uw geest op de di dalam nama uitnodigen. Yesus In Kristus. Jezus' naam. Mari kita berikan tepuk tangan yang Laten we paling ons meriah buat- applaudisseren voor de Heer. Haleluya. Halleluja. Terima kasih Tuhan. Dank u, Heer. Engkau baik Tuhan. U bent goed. Katakan kepada tetangga kita, Zeg saudara tegen- seiman kita. zeg tegen je Tuhan naaste. itu baik. De Heer is goed. Zeg tegen je naaste, de Heer is goed. Haleluya. De Heer is goed. God is goed. Tuhan itu baik. Ja, de Heer is goed, zuster Juliana. Oke, good. Selamat datang Bapak Ibu semua. Welkom, broers en zusters. Juga bagi Bapak Ibu juga yang mengikuti kami di live streaming, selamat datang. Ook voor degenen die niet hier aanwezig konden zijn, maar ons volgen via livestream, Ya, ook saya welkom. senang bisa ada di tempat ini bersama-sama Bapak Ibu semua. Ik ben blij om in die midden te zijn samen met u allen. Maafkan saya kalau tiba-tiba suara saya bisa hilang ya. Soms kan mijn stem wat minder worden, maar sorry daarvoor. Karena saya dan Pastor Asyan sempat sakit selama hampir 2 minggu. Maar we zijn zo afgelopen 2 weken ziek geweest, Pastor Sjan ook. Ya, kami terutama saya ya, jadi kami Vooral di ik. rumah selama 1 minggu. Ik ben 2 weken thuis geweest. Dan kalau saya tidak ada suara sama sekali. Dan heb ik niet zo'n goede stem vandaag. Tapi puji Tuhan kami sembuh. Maar dank God, ik ben Sebenarnya zijn sudah sembuh lebih gezond. dari hampir 2 minggu, tapi suara saya masih kayak gini loh ya. Dus mijn stem is nog zo eigenlijk. Dus Oke, tapi saya bersyukur saya punya kesempatan bersama-sama dengan Bapak Ibu semua. Maar ik ben dankbaar dat ik ook deze gelegenheid heb gekregen om hier Sebelum te saya zijn. mulai khotbah saya hari ini, Voordat ik ga prediken wil ik iets saya ingin doorgeven. mengucapkan selamat datang buat semuanya. Wil ik u allen Saya welkom mau heten. tanya apakah mungkin ada Bapak Ibu yang pertama kali datang ke Is tempat er iemand ini? hier misschien die voor de eerste keer hier Bisa angkat tangan. één is? Mag zijn hand opheffen? Nggak ada ya? Oke. Kalau nggak ada, jadinya kita bisa mulai. Hari ini tidak ada kelompok teenagers ya. Er is geen kinderdienst? Iya. Nee? Oké. Sebelum saya mulai, Voordat saya ik begin. akan menyampaikan salam dari Pak Pastor kita yaitu Pak Pendeta Asyen. Oh, ik wil ook de groeten doorgeven van mijn Iya. van Pastor setiap Asyen. hari Selasa dia itu terbang ke Servië. Serbia. Ja. Ya, Ja, afgelopen weken zijn naar Servië gevlogen. Iya, jadi besok malam dia baru akan kembali. Morgenavond zal hij weer terugkeren. Iya, dia Pastor Asyan melayani pendeta-pendeta di Serbia yang ingin membuka gereja ya. Dus de Pastor Asjan dient de voorgangers daar in Servië, Ja. die ook een nieuwe kerk willen openen. Jadi di situ pertemuan leaders yang mereka benar-benar haus dan lapar ingin sekali belajar dan juga ingin diperlengkapi. Dus hij gaat dus die voorgangers daar dienen, omdat daar ook hongerig en dorstig zijn naar het Ja. woord. Dan besok balik sesudah itu hari Rabunya ya saya rasa. Dus Pastor juga woensdag, bilang ya, woensdag zal hij weer sesudah terugkeren. itu Pastor Asyan akan berangkat ke Indonesia. Daarna zal hij gaan vertrekken naar Indonesië. Jadi nanti balik lagi pas acara ulang tahun gereja Lighthouse. Betul? Dus als het jubileum is hier in deze kerk, zal hij weer terug zijn. Ya, gitu salamnya dari Pak Pendeta kita, dari suami saya. Dus de groeten van Pastor Asjan, dus haar echtgenoot. Oke, saya ingin hari ini
bersaksi sedikit. Saya barusan kami di Aachen hari ini baru ada kebaktian. Ik wil u een kleine getuigenis geven, want vanochtend hadden we een dienst Yaitu in ada Aken. kebaktian pembaptisan. We hadden een doop in onze Iya, dienst. jadi ada 3 orang yang dibaptis hari ini. 3 personen zijn gedoopt Puji vandaag. Tuhan saya bisa sampai di sini tidak terlambat. Oh, dus gelukkig ben ik niet te laat hier gekomen in Karena Maastricht. sesudah itu sebenarnya ada pesta pesta perayaan dan juga ada satu keluarga yang akan pindah juga. Oh, dus er is een viering geweest na die doop. Er was ook een familie die zal verhuizen van de weg van de Lighthouse Ya, Aken. saya senang sekali bisa melihat bagaimana Tuhan bekerja Dus ik ben heel blij dat de Heer werkt in ons midden. dan saya percaya Tuhan juga bekerja di tengah-tengah kita. di Hij saat werkt ini. ook hier in ons midden, hier aan deze plek. Oke, hari ini saya ingin menyambung khotbah, bukan menyambung, jadi tema bulan ini yaitu tentang life, tentang kehidupan. Het thema van deze maand is het over leven. Ya, hari ini saya akan membagikan firman tentang tujuan hidup. Vandaag wil ik het woord gaan delen over de doel van het leven. Ya, oke. Sebelum saya mulai, saya akan mengulang sedikit tentang khotbah Pak Asyan. Saya rasa 2 minggu yang lalu. 2 minggu lalu, ja. Ya. Dus ik ga iets herhalen van 2 weken geleden, wat Pastor San heeft doorgegeven aan ons. Ya, yaitu tentang pengulangan 4 pertanyaan penting tentang kehidupan. Over de 4 belangrijke vragen over het leven. Pertanyaannya, siapakah saya? Dus de eerste vraag is, wie ben ik? Dan dari mana saya berasal? Waar kom ik vandaan? Mengapa saya ada di dunia ini? Waarom ben ik hier? Kalau saya sesudah saya meninggal, saya akan pergi kemana? Dus als ik kom te overlijden, waar ga ik dan naartoe? Dan pertanyaan ini dikhotbahkan 2 minggu yang lalu. Dus deze preding is 2 weken geleden gedaan. Dan setiap orang Kristen yang percaya kepada Yesus Kristus dan menerima Dia sebagai Tuhan dan Raja, Dus elke christen die dat gelooft en hem heeft aangenomen, mestinya bisa menjawab pertanyaan ini. moet deze vraag kunnen beantwoorden. Ya, jadi sesuatu tragedi terbesar dalam hidup kita Dus het is een heel groot ding in ons leven. bukanlah kematian, Dus het is niet de dood. tetapi kalau kita hidup di dunia ini tapi kita tidak bisa menjawab pertanyaan ini. Maar als we deze 4 vragen dus niet kunnen beantwoorden, Karena itu sangat penting kita tahu apa jawaban dari pertanyaan ini. dus het is belangrijk wat wij kunnen antwoorden. Ya, yang juga tragedi yang juga besar selain tidak bisa jawab pertanyaan ini. Dus één vraag wat heel belangrijk is. Dan kalau kita hidup itu tanpa tujuan. Als we dus leven zonder doel. Ya, karena pertanyaan ketiga itu mengapa saya di sini itu penting. Dus de vraag is waarom ik hier ben, dat is heel belangrijk. Jadi kita di dunia ini diciptakan, Tuhan itu punya tujuan buat setiap Dus kita. de Heer heeft de wereld geschapen met een bestemming voor ons. Jadi kalau kita tidak tahu tujuan hidup kita, Als we onze bestemming niet weten, dan itu tragedi yang besar dalam hidup kita. zal dat een hele grote tragedie zijn in ons leven. Karena itu saya ingin kita sama-sama hari ini menemukan dan bersama-sama bagaimana kita menemukan dan memenuhi tujuan hidup kita. Dus vandaag moeten we ons afvragen hoe moeten we dat doel bereiken. Karena Tuhan menciptakan kita semua dengan satu purpose, dengan satu tujuan. Want de Heer heeft ons geschapen met een doel. Jadi Tuhan bukan cuma iseng-iseng ciptain Edi gitu ya. Oh, we zijn niet zomaar geschapen Tapi tidak punya tujuan. zonder doel. Tetapi Tuhan ciptakan setiap kita dengan satu tujuan yang sangat jelas. Maar hij heeft ons met een duidelijke doel geschapen. Di dalam Amsal 139. In Amsterdam, spreuken. Bukan Amsal, sorry, Mazmur 139. Dat is psalmen. Dikatakan bahwa Tuhan itu menulis hari-hari kita, kehidupan kita. Daar staan onze dagen geschreven. Ya, jadi Allah itu benar-benar memikirkan apa yang jadi tujuan hidup kita. Ze heeft heel goed nagedacht over wat ons doel is in ons leven. Jadi setiap kita itu bukan produk daripada afval. Jadi Afval, ya. bukan sampah Ze zijn geen afvalproduct. atau cuman satu kebetulan ada di dunia ini. Of dat we zomaar op deze wereld zijn. Tetapi Tuhan punya tujuan buat setiap Bapak Ibu. Maar hij heeft een doel voor ons allemaal. Dan karena itu mari kita sama-sama belajar. Laten we samen leren. Karena itu Tuhan ciptakan kita segambar dan serupa dengan Dia. Hij heeft ons geschapen naar zijn evenbeeld. Dan mari kita belajar bersama-sama Laten we dus samen leren. untuk mengenal tujuan hidup kita, untuk bagaimana kita memenuhi
tujuan hidup kita. Om te weten wat onze bestemming is in dit Hari ini leven. kita akan belajar dari kehidupan Yusuf. We zullen dan leren van het leven van Jozef. Ya, mari kita. Ups. Oke. Ya, ini temanya khotbah kita ya. Hari ini tujuan hidup. Terus kita baca Thema is levensdoel en we zullen lezen ya, uit di dalam Kejadian 45. Oke. Dan Yusuf berkata kepada saudara-saudaranya, "Akulah Yusuf. Masih hidupkah Bapa?" Tetapi saudara-saudaranya tidak dapat menjawabnya, sebab mereka takut dan gemetar menghadapi dia. Lalu kata Yusuf kepada saudara-saudaranya, "Marilah dekat-dekat." Maka dekatlah mereka. Katanya, "Akulah Yusuf saudaramu yang kamu jual ke Mesir. Tetapi sekarang jangan bersusah hati, janganlah menyesal diri, karena kamu menjual aku ke sini. Sebab untuk memelihara kehidupanlah Allah menyuruh aku mendahului kamu." In Genesis 45, 3 tot en met 5 staat: Ik ben Jozef, zei hij tegen zijn broers. Leeft mijn vader nog? Zijn broers konden geen woord uitbrengen. Zij staarden hem alleen stom verbaasd aan. Kom eens hier, zei hij. Ze kwamen dichterbij. En hij herhaalde het: Ik ben Jozef, jullie broer, die jullie naar Egypte verkochten. Verwijt het jezelf niet, want God had daar een bedoeling mee. Hij stuurde mij vooruit, zodat ik jullie levens kon redden. Ya, ayat berikutnya. De volgende Ayat verse. 6. Karena telah 2 tahun ada kelaparan dalam negeri ini, dan selama 5 tahun lagi orang tidak akan membajak atau menuai. Maka Allah telah menyuruh aku mendahului kamu untuk menjamin kelanjutan keturunanmu di bumi ini, dan untuk memelihara hidupmu, sehingga sebagian besar daripadamu tertolong. Jadi bukanlah kamu yang menyuruh aku ke sini, tetapi Allah. Dia yang menempatkan aku sebagai bapa bagi Firaun dan Tuhan atas seluruh istananya dan sebagai kuasa atas seluruh tanah Mesir. Dus in Genesis 45, vers 6 tot en met 8 staat: Deze 2 jaren hongersnood zullen er 7 worden en er zal nog geploegd, nog geoogst worden. God heeft mij hierheen gestuurd om jullie en jullie gezinnen in leven te houden, zodat jullie kunnen uitgroeien tot een groot volk. Ja, God stuurde mij hierheen, niet jullie. Hij heeft mij adviseur van de farao en heerser over diens hele rijk gemaakt. Ik bestuur het hele land Egypte. Ya, di sini saya cuma mengambil sedikit, yaitu dari ayat 3 sampai 7, sampai 8 ayatnya. Neem van de versen 3 tot en met 8 heb ik wat genomen. Siapa yang tahu cerita tentang Yosef? Wie kent het verhaal van Tentang Jozef? tahu ya? Semua Je tahu mag je ya? hand Oke. opsteken. Jadinya kita tahu bahwa Yosef itu anak kesayangan bapaknya, yaitu Yusuf. Kesayangan bapaknya Jacob. apa? Sampai lupa namanya. Jacob. Oke, bapaknya Yakub ya. Dus Jozef is de lievelingskind van Jacob. Jadi Yosef itu sangat dikasihi, Hij, anak favorit lah hij ya. was heel geliefd. Jadi karena itu saudara-saudaranya itu sangat iri sama dia. Dus zijn broers waren heel jaloers op hem. Dan sampai satu hari Yosef itu mendapat mimpi Dus op een dag kreeg hij een droom. bahwa dia akan menjadi orang besar dan Tuhan akan pakai dia untuk memerintah, bahkan semua saudara-saudaranya dan bapak ibunya itu tunduk tunduk Ja. terhadap dia. Hij zou een groot persoon worden en iedereen zou dan voor hem buigen. Ya, waktu mendengar mimpi itu, wah, kakak adiknya lebih kakaknya dan semuanya itu saudara-saudaranya itu makin kesel lagi dan makin benci sama Dus dia. al zijn broers, toen ze van die droom hoorden, werden helemaal boos op Jozef. Ya, dan akhirnya apa yang terjadi bahwa Yosef akhirnya akhirnya mereka itu menjual Yosef dan memukuli Yusuf dan membuang dia ke dalam satu sumur. Uiteindelijk verkochten ze Jozef, hij werd in een put gegooid. Ya, bahkan saudara-saudaranya padahal ada yang ingin membunuh, tapi akhirnya tidak jadi. Akhirnya mereka berpikir lebih baik dijual kepada Potifar. Er waren ook een paar van zijn broers die hem eigenlijk willen doden, maar uiteindelijk werd hij dus verkocht naar Egypte. Akhirnya dijual sebagai budak, betul? Hij werd verkocht als een slaaf. Dan kita melihat di sini bahwa sesudah dia menjadi dijual kemudian apa yang terjadi? Kehidupannya tidak hanya lancar begitu saja, tetapi ketika dia di rumah Potifar, dia juga mengalami pemfitnaan. Oké. Toen hij dus naar Egypte ging, werd hij dus belast door Potifar. Als ik het goed begrepen heb.
Ya, jadi benar-benar sesudah itu istrinya daripada Potifar bilang, wah ini nih Yosef ini ingin mendekati saya dan berusaha untuk menggoda saya. Dus Potifar zei dus over Jozef, dat Jozef haar benaderde en slechte dingen met haar wilde doen. Ya, dan apa yang terjadi akhirnya Yosef masuk ke penjara. Dus uiteindelijk ging Jozef naar de Jadi gevangenis. kehidupan Yosef itu sangat tragis. Zijn leven was heel tragisch. Tetapi waktu dia menerima kalau mimpi atau mengerti bahwa Tuhan punya rencana besar buat hidup dia. Toen hij dus die droom kon uitleggen dat hij een grote rol zou spelen daar in Dia Egypte. tidak pernah berpikir kalau dia itu bakal dijual, bakal masuk penjara. Hij had er niet aan gedacht dat hij ooit verkocht zou worden en dan de gevangenis zou terechtkomen. Jadi ketika dia menerima pengertian bahwa Tuhan punya tujuan dalam hidup dia. Toen hij had begrepen dat hij dus een bestemming had in zijn Dan kita leven. juga lihat barusan baca bahwa Yosef akhirnya itu dipakai untuk memberkati bangsanya dan juga memberkati keluarganya. Dat hij ook zou gebruikt worden om een zegen te zijn voor zijn families. Dan dia menjadi prime minister. Ya. Dus hij werd dus eerste minister. Dan itu sesuatu hal yang besar. Dat is een heel grote gebeurtenis. Dan dia di ayat kelima dikatakan bahwa di ayat kelima dikatakan jangan bersusah, jangan menyesal karena kamu menjual aku, tetapi Tuhan memelihara kehidupan aku. Dus uit Lima. Masuk. Ja, Oh iya, ayat 5 ya, sorry. dus in vers 5 staat dus ook, verwijt het jezelf niet, want God had er een bedoeling mee. Hij stuurde mij vooruit, zodat ik jullie levens kon redden. Ya, jadi di sini kita lihat bahwa Yosef mempunyai tujuan hidup, tapi dia tidak tahu apa yang terjadi berikutnya. Dus hij wist wel wat de bestemming van zijn leven was, maar later wist hij niet wat er zou gebeuren met hem. Yang dia tahu pada saat itu bahwa Tuhan selama itu memelihara dia. Hij wist wel dat God voor hem zou zorgen. Ya, jadi dia bisa melihat sudah dia lewat semua masa-masa proses. Dus dat is een heel lang proces dat hij zou meemaken. Pertama kali ketika dia menerima tujuan hidupnya, dia nggak ngerti bagaimana langkah-langkahnya. Dus, sorry lagi. Ketika dia menerima mimpi atau ngerti tujuan hidupnya, dia tidak mengerti bagaimana langkahnya. Oké. Dus toen hij die droom ontving, wist hij niet echt precies wat er zou gebeuren in zijn later leven. Jadi poin yang pertama kita bisa lihat, Ten eerste kunnen we zien ya, bahwa untuk memahami tujuan hidup kita, kita harus tahu bahwa itu adalah sesuatu proses. dus om ons doel te kunnen begrijpen, moeten we zien dat het een proces is. Itu suatu perjalanan yang kita tidak bisa lihat langsung bagaimana langkah-langkah. Het is niet een weg die we meteen kunnen zien en herkennen. Iya, Yosef tahu bahwa dia akan dipakai Tuhan luar biasa, tapi dia tidak tahu apa yang dia harus alami dan juga langkah-langkah apa yang harus dia ambil. Jozef wist dat hij geweldig zou worden gebruikt, maar hij wist niet precies hoe die weg zou zijn, dat proces. Dia tahu directionnya, tapi dia tidak punya detail step ya. Ja, hij wist wel de richting, maar de details daarvan wist hij niet precies. Ya, demikian juga dalam hidup yang dia tahu Tuhan akan pakai dia menjadi orang yang punya kuasa dan juga bisa memberkati keluarganya dan seluruh bangsanya. Zij zou gebruikt worden met macht en dat hij zo'n familie zou kunnen zegenen. Jadi karena itu kita harus tahu bahwa Tuhan itu punya tujuan hidup. Dus wij moeten weten dat de Heer een bestemming heeft voor ons leven. Dan kita tahu secara garis besar. De grote lijnen. Kita tahu kemana directionnya. We weten ook de richting daarvan. Tapi kita tidak akan mengerti semua sampai detail gitu ya. Maar we weten niet precies alle details. Tetapi kita harus belajar seperti Yosef itu berjalan step by step, satu langkah demi langkah. We moeten dus leren van Jozef dat we stap voor stap moeten gaan. Dia percaya bahwa seluruh hidupnya dia berkata bahwa Tuhan itu yang menyertai dia. Dus zijn hele leven heeft hij al gezegd, God is altijd bij mij. Ya, jadi kita lihat bahwa demikian juga saya bisa juga cerita, misalnya saya itu ketika saya bertobat. Dus toen ik mij had bekeerd. Ya, ketika saya bertobat saya ingat banget waktu itu mau SMA
Jadi SMA 3 itu kayak ada doa bersama gitu. Toen zat ik op de HAVO, toen was er een gebed samen. Waktu itu doa untuk semua anak-anak sekolah SMA 3. Voor alle SMA-kinderen, dus Itu SMA's temanya HAVO. tuh Indonesia penuh kemuliaannya. Dus een gebed voor de heerlijkheid. Iya, terus waktu itu saya hadir karena waktu itu yang sudah hampir lulus SMA gitu hadir gitu ya. Dus degenen die dus SMA hadden afgemaakt Dan waren ketika itu aanwezig. saya tahu, Tuhan, apa yang kamu ingin lakukan buat saya? Dus zo kon ik zien wat hij deed voor mij. Udah gitu saya berdoa sama Tuhan. Ik bad met God aan God. Kemudian Tuhan itu saya bilang Tuhan ini hidup saya bilang. Heer, ik zei, dit Waktu is itu mijn saya leven. umur 18 tahun ya. Ik was toen 18 jaar Saya oud. bilang Tuhan ini hidup saya pakai apa yang kamu inginkan. Heer, dit is mijn leven. Gebruik mij zoals u wilt. Itu saya bilang Tuhan saya nggak tahu saya mau sekolah apa, saya mau kemana, saya nggak tahu. Ik weet niet welke school ik ga vervolgen. Ik weet het niet allemaal. Maar gebruik mij. Ya, terus akhirnya memang secara singkat Kort Tuhan gezegd. tunjukkan saya itu pergi ke Jerman. Dus hij heeft mij gezegd dat ik naar Duitsland moest gaan. Ketika saya berdoa, saya tuh mendengar suara Tuhan, benar-benar saya tuh ke Jerman gitu, sampai kaget Nou, gitu ya. toen ik bad, hoorde ik een stem, je gaat naar Duitsland. Toen schrok ik wel. Padahal waktu itu tuh berdoa tentang Indonesia ya. Eigenlijk bad ik voor Indonesië. Tapi secara singkat kemudian saya cuman melangkah aja, oke, kalau Tuhan memang pengen saya ke Indonesia, berarti Tuhan pasti buka jalan buat saya. Dus de Heer zal zeker de weg voor mij openen, ook al is het Indonesië of waar dan ook. Iya, ternyata memang semua orang tidak setuju, cuman papa saya saja yang setuju. Oh, alleen mijn vader was het mee eens. Iya, padahal kakak saya itu yang tertua, laki-laki itu tidak boleh keluar negeri. Jadi sebenarnya itu sesuatu yang mustahil. Anak perempuan boleh pergi, tapi kakak saya yang lebih tua nggak boleh gitu ya. Het is mijn oude broer zei, je kan niet buiten Indonesië gaan. Dat is onmogelijk. Iya, di situ saya melihat. Saya cuma melangkah dan Tuhan itu tunjukin apa yang harus saya kerjakan. Dus ik nam een stap voor stap en God wees mij de weg. Dan ya, saya nggak tahu apa yang akan terjadi di Jerman. Ik wist niet wat er zou gebeuren in Duitsland. Ketika itu saya nggak tahu, saya nggak bisa bahasanya. Ik weet de taal niet. Saya belajar bahasa, saya sekolah. Dus ik leer de taal, ik ga naar Tapi school. saya punya satu keinginan, yaitu saya ingin melayani Tuhan. Maar ik heb een verlangen, ik wilde de Heer dienen. Sampai akhirnya saya ya melayani Tuhan selama saya di Jerman ini. Dus uiteindelijk heb ik de Heer gediend hier in Ya sampai Duitsland. sekarang saya melayani Tuhan. Tot nu toe Dan dien ik de pertama Heer. kali saya melayani Tuhan di tengah orang-orang Indonesia, Dus de eerste keer dat ik de Indonesiërs ging dienen. saya bingung kenapa Tuhan suruh saya ke Jerman. Waarom moet ik naar Duitsland gaan dan om te Terus gitu dienen? saya waktu itu berdoa, terus Tuhan bukakan saya kalau waktu itu saya udah mulai melayani banyak itu teman-teman saya Indonesia. Kemudian satu hari saya berdoa, terus Tuhan katakan kepada saya, kamu harus melayani bangsa-bangsa. Dus ik heb al in Indonesië veel Indonesiërs gediend. En toen zei God tegen mij, je moet toch de volkeren gaan dienen. Dan itu akhirnya sampai sekarang saya ya jadi Tuhan percayakan bangsa-bangsa untuk saya layani. Dus hij heeft mij toevertrouwd alle volken in de wereld. Ya jadi hari ini saya itu membaptis orang-orang dari berbagai macam bangsa. Dus vandaag heb ik mensen gedoopt van Hari allerlei ini orang nationaliteiten. Brazil yang dibaptis, Iemand van dan Brazilië, juga orang Jerman yang dibaptis, Duitser, dan juga orang Kenya yang dibaptis. iemand van Kenia. Ya, itu apa namanya? Jadi satu proses yang Tuhan kerjakan. Dat is een proces dat de tidak Heer heeft pernah bewerkt. Dat weet ik niet van tevoren. Itu cerita saya bikin short banget gitu ya. Dus dat is een kort verhaal voor mij. Tapi sebenarnya itu proses yang kita tidak tahu kemana kita Dat pergi. is een proces, dat weet je niet waar we Waktu naartoe saya gaan. mau ke Jerman, saya sebenarnya takut banget. Ik was heel bang toen ik naar Duitsland ging. Karena apa? Karena saya tuh sama sekali nggak tahu bahasa Jerman. Want ik wist helemaal niks van de Duitse taal. Dan saya tuh sebenarnya kalau dipikir-pikir, mungkin kalau sekarang belum tentu saya berani ya, karena udah mulai tua kali ya. Dus nu durf ik misschien wel meer omdat ik wat ouder ben. Tapi saya waktu itu melangkah dengan iman. Saya tidak punya satu saudara pun di Jerman. Ik stapte toch in geloof, want er was geen andere die in Duitsland was. Jadi juga nggak bisa bahasanya. Die ook niet de taal kende. Tapi saya percaya Maar ik geloof, kalau Tuhan yang suruh saya, Tuhan menyertai saya. hij heeft mij gezegd dat ik daarheen moest gaan en Dan ik karena geloof itu in saya hem. bisa ada di tengah-tengah Bapak Ibu semua hari ini. Daarom kan ik ook hier in de midden zijn. Jadi banyak sekali yang Tuhan kerjakan. Dus alles heeft het Heer Tapi itu bewerkt. satu proses yang Het is kita één harus proces. lewati.
dat wij moeten doormaken. Dan itu dan kalau kita lakukan itu dengan setia, Als we dat trouw doen, dan Tuhan itu akan memberkati kita zal hij ons zegenen. dan akan tunjukkan jalan-jalan. Hij zal ons de weg wijzen. Oke, yang kedua, Ten tweede, yang kita harus lakukan, wat wij moeten gaan doen, ya, apa yang kita lakukan untuk memenuhi tujuan hidup kita. om ons doel te kunnen bereiken, Yang kedua itu kita harus mulailah dengan di mana kamu berada dan apa yang Anda miliki. dus begin met waar je bent en wat je hebt. Ya kalau bahasa Inggris lebih gampang, start with where you are and what you have. Ja, dus begin met waar je bent en wat je hebt. Ya, jadi mulailah dengan sesuatu yang ada di tanganmu dan di mana kamu berada. Dus begin met iets wat je al in je handen hebt en waar je bent. Jadi jangan berhenti, jangan cuma nunggu, aduh Tuhan, saya mesti ngapain nih gitu Dus ya. niet afwachten, wat moet ik doen, Heer? Kan nggak jelas gitu apa Is yang niet duidelijk. panggilan Tuhan dalam hidup saya. Wat uw roeping is voor mij. Tetapi contohnya Yosef, Bijvoorbeeld Jozef. saat itu dia tahu kalau Tuhan itu kan pakai dia untuk seluruh bangsa itu. Hij wist dat de Heer wil gebruiken voor alle volkeren. Tapi ternyata dia itu dibuang di sumur. Maar uiteindelijk werd hij dus Dan bahkan gegooid in de... dimasukkan dijual sebagai sebagai budak di Hij rumah werd dus in de put Potifar. geworpen en verkocht als een slaaf. Dan di rumah Potifar, Yosef itu setia, dia itu melayani, dia bekerja, dia memakai karunia yang dia punya. In het huis van Potifar diende hij dus. Ya, dan akhirnya bukan hanya itu akhirnya dimasukkan di penjara. Maar uiteindelijk kwam hij toch in de gevangenis Tapi di terecht. penjara dia tidak nangis. Saya Nah, ini di penjara, masa Tuhan katanya mau pakai saya, masa saya di penjara. Ja, in de gevangenis ging hij niet huilen, hij was niet aan het klagen. Waarom ben je in de gevangenis? Tuhan, gimana saya bisa dipakai? Di penjara saya ngapain? Wat moet ik in de gevangenis doen, Heer? Dia tidak bersikap itu. Hij deed niet zo. Di penjara pun, ya. Zelfs in de gevangenis Dia memakai apa yang dia miliki. gebruikte hij wat hij had. Dia adalah orang yang organized dan juga bisa bisa manage banyak hal. Hij kon heel veel dingen regelen. Karena itu dia percayakan sebagai kepala di dalam penjara. Dus ook de gevangenisbewaarder. Bukan hanya itu saja, di dalam penjara dia terus mencari Tuhan dan terus dekat dengan Tuhan. Hij zocht steeds naar God en wil dicht bij hem zijn. Karena itu kalau pada saat itu ada juru minum yang mimpi, Tuhan itu memberikan dia hikmat untuk bisa menerjemahkan. Dus dat was degene die zorgde voor de drank en die had ook een droom en moest Jozef uitleggen. Jadi Yosef itu memulai dengan apa yang ada di tangan dia juga dimanapun dia berada. Dus hij begon met wat hij in zijn handen heeft, waar hij ook was. Ya, jadi kita harus belajar juga memakai apa yang ada di tangan kita. Dus we moeten leren wat we hebben in onze handen. Tuhan tidak akan memulai dengan sesuatu yang tidak kita punya. Hij zal niet beginnen met iets wat we niet in onze handen hebben. Tapi kita harus belajar untuk setia We moeten wel getrouw zijn dengan memakai apa yang Tuhan percayakan. in wat wij hebben in onze handen. Biasanya setiap apa yang bisa Tuhan berikan itu biasanya sesuatu talenta yang kita miliki. Wat hij ons geeft is een talent wat hij dan Jadi untuk hebben. mengenalnya kita itu punya leidenschaft itu passie. Ja. passion itu apa ya bahasa Indonesianya? Passion. Punya semangat atau punya gairah yang besar gitu ya. Dus iedereen heeft een passie voor iets, Iya. hartstocht. Jadi kalau itu adalah talenta kita, Als dat ons talent is, kita itu senang mengerjakannya. zijn we blij om dat te Kita itu gebruiken. juga bukan cuma senang tapi produktif juga. We zijn niet alleen blij, we zijn ook heel productief. Ya, jadi karena itu talenta kita. Want dat is ons talent. Mungkin misalnya kalau Edi belajar misalnya ya, ini Pak Edi ini kan punya talenta musik ya. Stel, ik heb dus het talent voor muziek. Jadi kalau misalnya saya belajar musik ya, Als zij dus muziek wil pasti lebih leren, lama daripada Pak Edi. Betul? zou ik er langer over doen dan ik. Kenapa? Karena Pak Waarom? Edi dia punya talenta itu. Omdat ik een talent heb voor Jadi muziek. setiap orang itu berbeda. Dus iedere mens is Dan verschillend. kita harus pakai dengan apa yang kita punya. We moeten alles gebruiken wat we hebben. Nah, dengan demikian kita itu bisa memenuhi tujuan hidup kita. Zo kunnen we dan ook onze doelen herkennen. Dengan memakai
apa yang ada di tangan kita. Dus wat we in onze handen hebben. Dan kalau kita itu adalah talenta kita, Dus als we onze talenten dan hebben, kita pasti bisa mengerjakan. kunnen we dat ook gebruiken. Dan juga senang mengerjakan. En we zijn daar blij mee om Dan te kunnen bisa gebruiken. memberkati orang banyak. En de anderen kunnen zegenen. Sehingga orang-orang akan diberkati dengan apa yang kita punyai. Dus dan zullen mensen gezegend worden Contohnya di sini met saya wat wij lihat ya, hebben. ibu-ibu sini tuh banyak sekali yang punya talenta masak. Er zijn hier veel dames die goed kunnen koken. Ya sampai bilang, oh masak ini, oh gampang Juliana. Oh, dat is makkelijk wat ik kan Masak koken. misalnya gudeg gampang. Ik kan gudeg koken, dat is makkelijk. Masak rendang gampang. Rendang, dat is makkelijk. Waduh, gampang semua Dat is ya. helemaal niet makkelijk. Ya pokoknya masak apalagi sate, babi kecap, apa semua disebut. Kamu Sate, apa, babi Juliana? kecap. Gampang semua. Dat is allemaal makkelijk voor de dames. Karena apa? Karena banyak di sini yang punya talenta masak. Omdat diegenen dus allemaal talent hebben om te koken. Nah, kita itu bisa melayani Tuhan. We kunnen bisa de Heer dienen. memakai, apa yang kita miliki Met wat wij hebben. untuk bisa memberkati orang banyak. Om anderen te kunnen zegenen. Jadi berikan yang terbaik dengan apa yang kamu punya Dus geven wat je hebt. supaya kita bisa makin mengerti panggilan Tuhan dalam hidup kita setiap hari. Zodat we onze roeping kunnen herkennen stap voor stap. Ya, dulu itu saya tuh melayani tuh saya nggak tahu apa talenta saya. Vroeger wist ik niet wat mijn talent was. Jadi saya itu pernah, pokoknya segala sesuatu saya pernah kerjakan. Dus alle dingen ging voor Jadi, werken. Maar saya ja, melayani Tuhan itu saya pikir, oh saya bisa bersih-bersih misalnya. misschien kan ik Saya bisa gaan WC, schoonmaken. saya bisa apa semua. De toiletten, Oke, saya of belajar. wat dan ook. Walaupun itu bukan hobi saya. Dat is niet mijn hobby, maar ik ga dat toch Terus doen. gitu saya belajar masak kue gitu ya. Ik ging leren om een Saya taart te pikir, wah bakken. semua orang-orang itu paling seneng kalau misalnya makan ya. Want de mensen houden van om te Jadi eten. saya pingin sekali menjadi berkat buat orang lain. En ik wil een zegen zijn voor de anderen. Karena itu apa yang saya lakukan, Wat deed ik dan? saya tuh dulu itu saya nggak pernah masak, saya nggak pernah bikin kue, saya nggak pernah masuk dapur pokoknya ya. Ik heb nog nooit in de keuken gewerkt om de Jadi taart te masak maken nasi of te ini saya nggak koken. pernah tahu gimana Of hoe caranya. ik rijst moet koken, wist ik ook niet. Nah itu dulu saya begitu. Zo was ik vroeger. Tapi sejak saya ke Jerman, Sinds ik in Duitsland ben, apalagi saya itu tahu bahwa orang-orang makan mahal, kalau ngundang orang makan pasti jadi saya nggak punya uang ya. wacht, Kalau kijk ngundang maar. orang makan. Oh, als ik iemand ging uitnodigen, dan moest je gaan restoran saya nggak koken. punya uang. Oh, zo, als je naar een restaurant gaat, ja, dat is veel te duur Dan eigenlijk. akhirnya saya harus belajar masak. Dus Betul. ik moest toch gaan leren om te koken. Akhirnya saya benar belajar masak Dus ik leer om te koken. dan masak. Waduh, minta ampun. Oei, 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 Dan oei, koken, oh jee, oh jee. waktu saya pertama kali gaya lagi mau masaknya masak apa tuh? Masak itu loh, apa namanya? Yang apa? Hati yang pakai sambal goreng gitu loh. Hati sambal goreng ya. Dus Tahu ya? sambal goreng had hij. Iya, itu Leerde zij voor de saya eerste keer. pikir wah ini pasti orang-orang doyan ya. Oh, dat, de mensen zullen zeker lusten. Tahu ketika saya masak itu, Toen ik dat ging koken, mestinya semua apa namanya semua hatinya itu mesti digoreng dulu. was het lever moet je eigenlijk Dan eerst saya nggak koken. digoreng semua. Dat deed ik dus niet van tevoren. Saya campur jadi satu. Ik deed het gewoon meteen in de Tahu pan. apa yang terjadi? Wat Jadi gebeurde er? kayak bubur. Oh, dan werd het pap, helemaal Saya papperig. sampai shock. Ik was in shock. Dan gitu siapa yang mau makan? Saya Wie wil dat nu makan. eten? Dan, tapi di situ saya nggak putus asa. Maar ik was niet wanhopig. Karena apa saya tahu? Oh berarti mungkin ini bukan talenta saya ya. Oh, dan kwam ik erachter, oh, misschien is het niet mijn Tapi saya talent. pikir masa sekali aja nggak jadi, masa saya gagal nggak mungkin. Oh, maar waarom kon het dan Akhirnya saya mislukken? belajar lagi. Dus ik ging weer leren. Saya belajar lagi. Ik ging weer leren. Akhirnya sih saya bisa masak. Uiteindelijk kon ik toch koken. Jadi buat saya sekarang itu masak bukan sesuatu yang besar. Dus het is geen moeilijk ding voor mij nu, koken. Akhirnya saya dengan sedikit-sedikit, Dus stap voor stap. saya dengan talenta saya suka waktu saya student, saya suka ngundang teman-teman saya untuk saya makan bareng. Dus toen ik student was, nodigde ik ook medestudenten uit om Akhirnya mee te komen saya eten. bersaksi, saya punya hubungan, Ik ging dan getuigen, saya ik had punya een fellowship. ik had de gemeenschap met Dan hen. mereka diberkati dengan makan, betul? Ze werden gezegend met mijn eten. Jadi dan akhir Tuhan tambahkan talenta saya memasak. Dus op den duur kreeg ik dus meer talent voor koken. Ya sekarang masak lumayan lah, belum sejauh ibu-ibu sini, tapi Ya. paling enggak suami saya bisa makan masakan saya. Dus mijn talent is niet zo erg ver als de dames hier, maar ik kan toch koken voor mijn man. Jadi semuanya itu bisa dengan apa yang di tangan kita. Dus alles wat je hebt in je handen kun Tapi je yang doen. saya tahu, saya tuh orangnya suka berdoa. Maar ik ben iemand die graag Saya bidt. tahu kalau saya itu bisa orang itu bisa percaya sama saya. Mensen kunnen mij vertrouwen. Jadi sejak saya dari
muda, orang itu gampang cerita dengan saya dan akhirnya saya bisa berdoa buat orang Ja, tersebut. van jongs af aan vertrouwden mensen mij al, dus ik Dan bad itu ook voor hen. satu hal yang kecil, tidak punya karunia. Dat is eigenlijk een klein deel van Cuman onze karunia taak, mendengar alleen maar om te luisteren. dan juga karunia berdoa buat orang lain. Dus ik bad voor andere Dan mensen. akhirnya Tuhan tambahkan dan tambahkan. Dus de Heer heeft Kira toegevoegd van kalau talenten. orang cerita dengan saya, Sorry? kalau orang cerita dengan saya, Als mensen iets toevertrouwden aan saya mij, suka dapat impression kreeg ik een impressie dan van, saya kasih tahu itu bisa memberkati en orang. dat gaf ik door aan de ander om Jadi hen te itu zegenen. bertambah karena saya pakai apa yang ada di tangan saya. En dat werd Betul? vermeerderd en vermeerderd. Dan saya nggak perlu tunggu nanti kalau saya udah belajar Alkitab, saya udah tahu pelajaran semua hal, saya baru mulai. Dus als ik de Bijbel beter ken, dan kan ik nog Dan beter karena itu werken. kita harus mulai dengan apa yang kita miliki. We moeten beginnen met wat we hebben. Ya, oke? Oke. Oké. Ya, jadi mulai dengan apa yang kita miliki. Ayat yang kita bisa lihat dari Kunnen we- Pengkhotbah 9 ayat 10. Kunnen we in de volgende vers ook over Segala lezen. sesuatu yang dijumpai tanganmu untuk dikerjakan, kerjakanlah itu dengan sekuat tenaga. Karena tak ada pekerjaan, pertimbangan, pengetahuan dan hikmat dalam dunia orang mati. In Ecclesia 9 vers 10 staat: benut alle mogelijkheden die je krijgt om iets te doen. Want in de dood waar u naartoe gaat, bestaat geen werk, geen voorbereiding, geen weten en geen begrijpen. Ya, jadi kita harus belajar untuk setia. We moeten leren om getrouw te Di sini zijn. dikatakan harus dikerjakan dengan sekuat tenaga. Dus met al onze kracht, macht moeten we dat doen. Artinya kita harus kerjakan dengan setia, dengan ketekunan. Dus met volharding en met trouw moeten we dat gaan doen. Ya, jadi kalau dengan demikian talenta kita dan kita akan mengerti lebih lagi apa yang menjadi tujuan hidup kita. Dan herkennen we dus des te meer wat ons doel is in ons leven. Ya, di sini juga dikatakan ayat berikutnya. In de volgende vers staat, Oh ya, Lukas 16 ayat 10 sampai 12. Di sini dikatakan barang siapa setia dalam perkara kecil, ia setia juga dalam perkara besar. Dan barang siapa tidak setia dalam perkara kecil, dia tidak benar juga dalam perkara besar. Jadi jika kamu tidak setia dalam hal mamon yang tidak jujur, siapakah dapat mencairkan kepadamu harta yang sesungguhnya? Jadi jikalau kamu tidak setia dalam harta orang lain, siapakah orang yang menyerahkan hartamu sendiri kepadamu? Lucas 16, 10 tot en met 12 staat. Wie betrouwbaar is in kleine dingen, is het ook in grote. Wie onbetrouwbaar is in kleine dingen, is het ook in de grote. Als u niet eens eerlijk met geld omgaat, wie zal u dan de ware rijkdom toevertrouwen? En als u de spullen van een vreemde niet goed behandelt, hoe zullen wij dan onze spullen aan u toevertrouwen? Ya, jadi di sini kembali lagi ayat ini menjelaskan betapa pentingnya kita tuh setia Dit vers laat zien dat we echt dengan trouw perkara moeten zijn kecil, ya, in de kleine dingen. dengan apa yang ada di tangan kita. Wat we in onze handen hebben. Karena kalau kita setia, Tuhan akan tambahkan. Maar als we er trouw zijn, zal het vermeerderd worden. Tapi selain itu di sini juga ada hal kita harus setia terhadap kalau kita itu harus setia terhadap harta yang Tuhan percayakan. Dus we moeten ook trouw zijn in de dingen die God ons toevertrouwt. Ya, kita harus benci kepada mamon. We Mamon yang moeten, tidak ja, jujur. we moeten eigenlijk boos zijn over het mammon, het geld. Iya, dengan cara kita apa? Dengan cara kita memberi. Enggak Geven. pelit gitu Oh ya. ja. We moeten eigenlijk op welke manier, dus wij moeten geven zijn, gulzig Ya, zijn. terus dengan tidak pelit Guld juga zijn. memberi persembahan dan juga setia dalam perpuluhan. We moeten trouw zijn in onze offergave en onze tiende. Dan itu juga akan membantu kita untuk makin mengerti panggilan Tuhan dan tujuan hidup. Zodoende kunnen we ook leren over ons doel in ons leven. Ya, jadi onze itu bestemming. perlu kita kerjakan. Dan moeten we gaan Dan werken. lakukanlah itu sekarang. Dan moeten we het nu gaan uitvoeren. Saya ingin kasih contoh satu, misalnya American Idol, tahu kan American Idol ya? Kent iemand het programma Saya American Idol? senang karena suka lihat orang nyanyi, saya senang memang nyanyi dan saya suka dengerin orang nyanyi gitu ya. Ik hou ervan zelf van zingen en ik hou ervan om mensen te zien die zingen. Kadang-kadang saya lihat ada orang-orang hebat banget gitu ya. Als iemand heel geweldig Suaranya was, tuh miring banget, terus dia berani nyanyi di American Idol. dat was een hele mooie stem die persoon. Ya, terus dia itu tahu kan kalau yang sering nonton jurinya namanya Simon ya. Dat is een jurylid van het Itu programma heet biasa kalau Simon. udah suara miring udah bilang Oh, Mering. langsung Oh, ya. als er een stem is die heel vals is, dan drukt hij meteen op de knop. Dan tapi saya tuh kagum
kagum sama orang gitu, berani gitu. Maar ik was verwonderd Kalau dat saya hij sih dat nggak durft. berani kayak dia ya. Ik durf dat niet. Nah, tetapi pertanyaannya itu Zijn vraag sebenarnya is- di mana teman-temannya kok nggak ada yang kasih tahu dia kalau suaranya tuh nggak bisa kepake gitu Oke. di American Idol. Waarom zijn er geen mensen in zijn omgeving die hem laten weten dat zijn stem Kok vals nggak ada yang is? bantuin dia. Niemand heeft hem geholpen. Jadi ini juga dengan perlunya kita itu praktekkan dengan apa yang kita punya. Dus we moeten eigenlijk in de praktijk doen wat wij hebben. Kalau kita itu praktekkan dengan apa yang kita punya, nanti saudara kita akan bilang, akan juga kasih lihat kita atau kita sendiri pun tahu bahwa itu bukan talenta kita. Oké, dan kunnen andere mensen in onze omgeving zien wat onze talenten zijn. En dan dat zullen we laat dat ook zelf inzien. Jadi artinya semua apa yang kita punya kita pakai aja. Dus alles wat we hebben moeten we gebruiken. Kalau kita setia Als we getrouw zijn. dan kita akan mengenal, oh ini bukan bagian saya, ini Dus, bukan talenta saya. Als je dan erachter komt, dit is Dan toch niet mijn akhirnya talent. kita akan menemukan talenta dan apa yang kita bisa itu makin jelas dan kita akan makin berkembang. Dan zullen we toch andere talenten ontmoeten die voor ons goed zijn. Jadi mulailah dengan apa yang kamu ada Dus begin met wat je hebt. dan di mana kamu berada. En waar ben je dan ook? Yang ketiga sekarang Ten derde, bahwa kita harus tahu wij moeten weten. bahwa kelewatan. Ya. Bahwa tujuan hidup untuk memenuhi tujuan hidup itu tidak mudah. Dus onze bestemming is, om daar te komen is niet makkelijk. Itu harus kita sadari. Daar moeten we van bewust Jadi zijn. bukan jalannya pasti lancar, enggak. De weg zal niet heel makkelijk zijn. Maksudnya itu kayak gambar itu ya mesti naik gitu ya. Dus het beeld is eigenlijk dat je omhoog moet gaan. Jadi demikian juga Yosef. Dia ketika Dus net als dia tahu, Yosef. wow, Tuhan akan pakai saya luar biasa, saya akan menjadi orang yang berkuasa dan berpengaruh. Hij zal mij buitengewoon gebruiken en ik zal heel machtig zijn. Tetapi apa yang dia alami? Maar wat Dia hij itu ervaart, dijual. hij werd verkocht. Dia diperlakukan tidak adil. Hij werd Dan dia onrechtvaardig dimasukkan behandeld. penjara. Hij ging naar de gevangenis. Demikian juga dengan kalau kita berjalan memenuhi panggilan Tuhan, Als we dus lopen en de wil van God... kita harus sadar itu tidak selalu semuanya lancar gitu. Nggak ada masalah, als wij de wil van- nggak ada problem. Als wij de wil van God willen doen, is het niet makkelijk om dat te doorgaan. Tapi pasti ada problem. Er is zeker een probleem. Pasti ada tantangan. Zeker is een uitdaging. Pasti ada halangan-halangan yang berusaha untuk Zeker supaya zijn kita dat- stop tidak hidup dalam panggilan Tuhan. Er zijn zeker belemmeringen in onze roeping. Karena apa? Waarom? Karena iblis takut kita itu hidup dalam panggilan Tuhan. Want de duivel is bang dat als we in de roeping van Kalau de Heer orang leven, tidak hidup dalam panggilan Tuhan, itu tidak punya kepuasan juga dalam hidupnya. Kalau orang tidak hidup dalam panggilan Tuhan, Dus als je niet leeft in die roeping, itu tidak ada kepuasan dalam hidupnya. zal er geen purpose. Kepuasan itu zufriedenheid. Oh ja, zal er geen tevredenheid zijn in Jadi je leven. karena itu iblis takut kalau kita itu orang Kristen masuk dalam panggilan Tuhan. Dus de duivel is dan heel bang als we met de Heer wandelen. Ya, kalau cuma datang ke gereja doang, tuh iblis tuh nggak problem. Dus als we alleen maar naar de kerk komen, is voor de duivel geen probleem. Kalau kita ingin hidup dalam panggilan Tuhan seperti yang Tuhan sudah taruh dalam hidup kita, Maar als we leven in zijn roeping zoals de Heer dat heeft beloofd voor itu ons, iblis takut. dan is de duivel bang. Karena itu banyak tantangan, banyak sekali serangan-serangan yang berusaha menghalangi. Er zijn veel aanvallen en belemmeringen die dat allemaal zullen beletten. Tapi karena itu kita jangan kaget. Dus we moeten niet schrikken, Tapi izinkan semua itu supaya Tuhan itu bentuk kita dan mempersiapkan kita Laat het untuk allemaal lebih toe, lagi masuk ya. panggilannya. laat het allemaal toe zodat u gevormd kan worden door hem. Seperti contohnya Yosef. Het voorbeeld is Jozef dus. Yosef juga dipukuli, Hij werd difitnah. geslagen, Bukan hanya belasterd. Yosef, tapi juga Daud. Ook David. Daud di firman Tuhan berkata, bapak ibunya itu melupakan dia. Zijn ouders hadden hem vergeten. Tetapi Allah tidak melupakan dia. Maar God vergat hem niet. Bayangkan waktu Saul mau mengurapi anak-anak Isai, Daud itu dilupakan. Dus toen Saul dus al die kinderen ging salven, werd David vergeten. Sampai Saul bertanya, kamu ada anak lagi? Dus toen zei Saul, heb je nog een kind? Karena apa? Karena Daud itu anak yang tertolak, anak yang tidak diingat. Want David was eigenlijk iemand die verworpen was. Tetapi Tuhan punya panggilan dalam hidup Daud. Maar er was toch een roeping in Davids leven. Karena itu Tuhan bekerja terus dalam hidup dia. Dus, maar de Heer werkt in zijn leven.
Tidak ada yang bisa eliminate panggilan Allah dalam hidup. Niemand kon zijn roeping vernietigen. Iya, karena itu kita lihat di dalam Kejadian 39 ayat 1 dan 2. Oké, ja. Kamu baca deh. In Genesis 39 vers 1 en 2 staat: Nadat Jozef door de Ismaëlitische handelaars was meegevoerd naar Egypte, werd hij gekocht door Potifar, de commandant van de lijfwacht van de farao. De Heere zegende Jozef tijdens zijn verblijf in het huis van zijn meester. Alles wat hij deed, lukte hem. Ya, di sini contoh yang sangat jelas gitu. Dat is een duidelijk voorbeeld Bahwa Yosef itu dijual. dat Jozef verkocht werd. Tapi ayat kedua berkata In de tweede vers bahwa staat Tuhan itu bersama dengan Yosef. dat de Heer met hem was, met Dan Jozef. Yosef itu orang yang sukses En Jozef had succes. dan dia menjadi tuan di Egypte, di orang Mesir. Hij werd een hele grote man in Egypte. Di sini kita mungkin sering berpikir, Tuhan, We kunnen wel denken, Heer, kok bisa ya? hoe kan dat nou? Kalau Yosef tuh ngalamin kayak ngalamin fitnah, terus kakak adiknya bisa memperlakukan dia kayak gitu. Hij maakte dus laster mee en hij werd zo behandeld door zijn broers. Kok bisa ngalamin hal yang buruk kayak gitu? Hoe kan hij dat zoiets heel slechts Kamu ervaren? bilang bahwa kamu punya visi buat hidup dia. Maar je hebt toch een visie voor hem? Dan juga kamu berkata bahwa kamu menyertai dia. Je bent toch altijd met hem? Bukankah kamu itu Allah yang besar? Je bent toch een grote God? Tuhan itu sebenarnya bisa kalau mau stop, tak, semua beres. Ja. De Heer had eigenlijk de macht wel om dat alles te kunnen stoppen. Tetapi Tuhan tidak lakukan itu. Maar dat deed hij niet. Tapi Alkitab mencatat bahwa dia menyertai Yosef. Maar daar staat geschreven, dus hij was altijd met Baik Jozef. di rumah Potifar, In het huis van baik di Potifar, rumah penjara, in de gevangenis. sebenarnya Tuhan bisa kirim malaikat, cak, langsung dia bisa bebas dari. Eigenlijk kon hij dus een engel sturen naar die situaties, maar... Tapi di sini kita lihat bahwa Tuhan mempersiapkan Yosef. Maar hier kunnen we zien dat Jozef voorbereid werd. Dengan Yosef mengalami Tuhan bersama dengan dia. Hij ervaarde dat God met hem is. Jadi keputusan Yosef untuk taat setiap hari dalam segala keadaan, Hij besluit om getrouw te zijn in alle situaties. untuk percaya kepada Tuhan, itu membawa dia kepada panggilan Tuhan. Om hem te geloven en om zijn roeping te kunnen bereiken. Jadi dia belajar untuk mengampuni. Hij leerde om te vergeven. Dia belajar bagaimana menghadapi orang yang memfitnah dia. Sorry? Dia belajar menghadapi orang yang memfitnah dia. Hij leerde om te gaan met degene die hem Dia belasterde. juga belajar untuk bagaimana melupakan dan mempercayakan bahwa Tuhan tidak pernah lupa dengan dia. Hij leert dus ook Bahwa Tuhan tidak pernah lupa dengan dia. dat God hem niet zou vergeten. Karena ketika dia membantu juru minum untuk menerjemahkan mimpi, Degene die zorgt voor de drank, over die droom. juru minum itu bilang, oh nanti kalau saya udah keluar, saya ingat kamu. Als ik uit de gevangenis ben, dan zal ik aan u denken. Tetapi apa yang terjadi? Wat gebeurt er eigenlijk? Juru minumnya lupa. Maar hij werd vergeten, Jozef. Kita kan sering juga, orang bisa lupa sama kita, betul? Er zijn mensen die ons Jangan kunnen lupa, vergeten. nanti saya bantu. Straks zal ik je helpen. Tapi pada akhirnya kita dilupakan. Maar uiteindelijk worden we toch Mungkin bisa vergeten. dikecewakan, ditinggalkan orang. We zijn teleurgesteld, worden verlaten. Tapi itu bukan fokus daripada Yosef. Maar dat is niet de focus van Dia Jozef. berjalan terus dalam Hij wandelde steeds door in het geloof. karena dia tahu Allah sedang mempersiapkan dia. Want God had iets Karena voorbereid dia voor hem. tahu panggilan Tuhan dan itu dia besar. Hij wist zijn roeping. Karena itu dia Grote tidak roeping. izinkan obstacles atau problem-problem masa-masa menstop hidup dia. Dus al die problemen maakten niet dat hij ging stoppen. Tapi dia percaya Hij bahwa geloofde, Allah bersama dengan dia. dalam God is met hem. Dan akhirnya dia mengalami Allah dalam hidup dia. Uiteindelijk ervaart hij de aanwezigheid van God. Karena itu ketika saudara-saudaranya datang di Kejadian 45 kita sudah baca. Wat we kunnen lezen in al die versen allemaal. Ketika saudara-saudaranya datang, Dus toen die broers allemaal kwamen, dia menjawab, antwoordde hij. manusia punya maksud yang buruk, tetapi Allah selalu punya gute absicht, jadi punya mendatangkan kebaikan. Dus de mens heeft slechte bedoelingen, maar God heeft altijd goede bedoelingen met ons. Dan itu Yosef bisa katakan karena dia mengalami proses yang tidak mudah. Dat kon Jozef zeggen, omdat het geen makkelijk proces was voor Dia hem. berkata tidak kepada
egonya. Hij zei, Dia berkata tidak terhadap egonya. hij zei, hij zei nee tegen zijn Dia ego. berkata ya Oké. untuk ikut dengan rencana Tuhan. Maar hij zei ja om mee te gaan met de plan van God. Dia belajar ngampunin istri Potifar. Hij leerde om de vrouw van Dia Potifar te lepaskan vergeven. merasa tidak diperlakukan dengan baik. Hij liet dat allemaal los, die Dia percayakan wangedrag. bahwa Tuhan itu Allah yang Betul. membela saya. Want hij zei, de Heer is die mij terzijde staat. Kadang-kadang kita tidak mengerti apa yang Tuhan kerjakan dalam hidup kita. Soms weten wij niet wat de Heer bedoelt met ons doel. Ya, seperti ini contoh gambarnya. Bijvoorbeeld, wat is dit? Ya, di sini. Oh ja, dat is een breiwerk, een borduurwerk. Apa namanya? Is een borduurwerk, ya. is een borduurwerk. Oke, ini kalau kita lihat ini dari atas borduren ya. Dat kijken van bovenaf. Kalau ini dari bawah. Dat is van beneden. Oh, Kalau kita lihat borduren dari bawah itu berantakan banget bikin. als je van onder ziet het heel verwarrend uit. Tetapi kalau dari atas tuh kita bisa lihat, wow, ada rumah, Ja. ada apa pohon, kelihatan bagus. Van boven ziet het mooi uit. Je ziet een huis en bomen. Dan demikian kita tahu bahwa hidup kita We weten het aan ons kalau leven. kita lihat dari bawah, Als we zien van beneden, kita lihat wah berantakan, pusing is gitu het ya. helemaal in Kita wanorde. mikir kenapa? Waarom? Kenapa gue di penjara? Waarom zit u in de Kenapa gevangenis? gue difitnah? Waarom word ik Banyak hal yang belasterd? tidak mengerti, kayaknya pusing gitu Veel ya. dingen die je niet begrijpen. Tetapi Maar- Tuhan itu de Heer- bordir hidup kita, dia tahu mau jadinya apa. Maar hij weet het resultaat uiteindelijk. Ada lagu Indonesia Dat is een Indonesisch yang lied. berkata, apa yang kau alami kini mungkin tak dapat engkau mengerti. Satu hal tanamkan di hati, indah semua yang Tuhan beri. Tangan Tuhan sedang merendah suatu karya yang adil mulia. Saatnya kan tiba nanti, kau lihat pelangi kasihnya. Ik kan niet allemaal vertalen, maar het is een lied van hoop. Lagu ini bercerita Ja, dit lied vertelt over bahwa kita tidak tahu apa yang terjadi dalam hidup kita. dat wij niet weten wat er gebeurt in ons Mungkin yang leven. kita alami kita tidak mengerti. Wat wij meemaken begrijpen we misschien Tetapi niet. satu hari kita akan mengerti. Maar op een dag zullen we het begrijpen. Pelangi kasih Tuhan. De regenboog van de Heer, Sama kayak seperti ini, net als dit borduursel. kita sering nggak ngerti apa yang terjadi dalam hidup kita. Wij begrijpen soms niet wat ons Saya leven nggak tahu, allemaal mungkin is. Bapak Ibu mengalami banyak hal yang Misschien tidak enak. maakt u dat allemaal mee. Mungkin banyak tantangan, banyak ya Tuhan, kenapa hidup saya berat? Misschien zijn er veel uitdagingen. Waarom gebeurt dat allemaal? Tetapi percaya bahwa Maar geloof. itu ada di tangan kita. Het is allemaal in de hand van God. Yang tahu merajut dan kita itu mau jadi apa? Merajut stiken. Oh, stikken, oké. Border, ya. Hij doet dus al dat stikwerk. Menjadi kita akan melihat pelangi kasih Tuhan, melihat Dat wij bahwa die pekerjaan regenboog Allah kunnen yang zien, het besar. werk van God kunnen zien. Ya, itu yang saya ingin bagikan ilustrasi ini. Dat wil ik dus illustreren met dit beeld. Ketika kita menghadapi saat-saat susah, Als we dus slechte dingen mungkin kita ervaren, tidak mengerti mengapa istri saya tiba-tiba meninggal, suami anak saya. dan vraag je je af, waarom is mijn kind ziek, waarom is mijn vrouw overleden? Veel dingen die we niet kunnen begrijpen. Kenapa Tuhan? Waarom, Heer? Tapi satu hal, Maar we mungkin kita tidak ngerti semua. zullen iets niet begrijpen, maar Tuhan itu baik. de Heer is Tuhan goed. itu bekerja. De Heer Dan werkt. segala sesuatu ada indah pada waktunya. Maar het is alles is ten goede voor Dan ons. ada sesuatu yang mulia yang Tuhan kerjakan. Het is heel mooi wat de Heer ons Tuhan ingin bewerkt. membuat kita menjadi indah. Hij wil dat wij Kalau heel kita mooi lihat dari worden. bawah, kita lihat diri kita, aduh pusing. Van onder zien we heel is er wanorde. Percayakan Tuhan, Engkau tahu yang terbaik. Maar de Heer weet wat het beste is voor ons. Oke, Engkau punya rencana yang saya nggak bisa lihat. Hij heeft een heel groot plan voor ons. Oke, yang keempat, Ten vierde, bahwa Tuhan yang akan membuka pintu di waktu yang tepat. dus ten vierde, God zal de deur op het juiste moment openen. Dengan orang yang tepat, dengan cara yang tepat. Met de juiste mensen op het juiste moment. Oke,
de juiste manier. Ini contohnya di Kejadian 41 ayat 1. Dat staat in Genesis 41 vers Setelah lewat 1. 2 tahun lamanya bermimpilah Firaun. Oh, sorry. Op een nacht, 2 jaar later, droomde de farao dat hij aan de oever van de rivier de Nijl stond. Ya, jadi ceritanya juru minum itu Dus die pernah de ditolong schenker, untuk ditafsirkan mimpinya oleh Yosef. dus de Jozef legde de droom van die schenker uit. Tapi juru minum itu lupa sama Yosef. Maar de schenker had Jozef Tetapi vergeten. sesudah 2 tahun, Dus maar 2 jaar later Firaun tuh bermimpi, had het farao een droom. terus nggak tahu artinya apa. Wat is de betekenis daarvan? Tiba-tiba juru minumnya ingat, oh saya kenal tuh sama Yosef, Oh. dia yang bisa menafsirkan mimpi. Toen schoot de schenker te binnen. Oh, ik weet iemand die het droom kan uitleggen. Dat is Jozef. Itu sesudah 2 tahun. Dat is al 2 jaar later. Orang si juru minum itu baru ingat Yosef. Dus pas 2 jaar later herinnerde de schenker Jozef. Di sini bahwa kita lihat bahwa juru minum bisa lupa. Hier kunnen we zien dat de schenker Saya hem kon percaya vergeten. Tuhan izinkan itu terjadi. Dat liet de Heer toe. Artinya itu belum waktunya buat Dus het Yosef. is nog niet de tijd voor Jozef. Itu bukan cara yang tepat buat Yosef. Het is nog niet de juiste tijdstip voor Dan Jozef. mungkin dan pasti itu terlalu pagi buat Yosef. Dus misschien was het veel te vroeg nog voor Dan di Jozef. sini kita melihat bahwa Tuhan tidak pernah lupa, tapi Tuhan membuat segala sesuatu itu indah pada waktunya. Maar de Heer vergeet het niet, maar hij zal het doen op het juiste moment, dat het goed zal zijn. Bahwa jadi kita harus percaya bahwa Tuhan itu bisa membuka pintu dengan cara yang tepat, dengan waktu yang tepat, dan juga dengan orang yang tepat. Hij zal de deur openen, dit is de Heer zal de deur openen op het goede moment, voor de goede persoon. En een goede, ja, Ya, luar biasa kan? het is buitengewoon, Ya, toch? yang ini tahu ini gambar apa? Ya. Wat zijn dat? Oh, dat zijn vlinders. Oke. Dan En ini de rups. gambar kepompong jadi kupu-kupu ya. Dus een rups wordt een vlinder. Kita lihat bahwa kepompong itu, ya jadi kupu-kupu itu nggak dalam jadi. Dus hij wordt niet meteen van een rups een vlinder. Jadi dia perlu waktu. Daar is de tijd voor nodig. Jadi perlu waktu sampai membentuk kongkong ya. Terus dia gitu dia harus juga kayak jadi hijau ini kan. Terus abis itu dia perlu proses untuk sampai punya butterfly ya, punya Van een kokon wordt sayap. hij een rups en dan uiteindelijk krijgt hij vleugels, kan hij vliegen. Karena kita lihat dalam setiap ini perlu proses. Dus we kunnen zien dat er een proces Kita nodig lihat is. dari prosesnya dari kepompong itu terus tumbuh gitu ya, ulet-ulet gitu, terus dia gitu mau membentuk sayap itu aja dari kecil dikit sampai akhirnya lengkap gitu kan. Dus van kokon tot rups tot vlinder, het is een heel lang proces. Jadi itu perlu proses. Ja, dat is een lang proces. Demikian juga dalam hidup kita, Ook in ons leven, Tuhan itu kasih kita panggilan. geeft de Heer ons een roeping Misalnya mau jadi kupu-kupu. om een vlinder te zijn, Dan itu perlu bijvoorbeeld. proses Dat is een proces, dan juga perlu waktu yang tepat dan cara yang tepat. heeft tijd nodig en ook een manier. Nah, seandainya ya saya ambil gunting, Als ik bijvoorbeeld een schaar zou ya, pakken, saya ini guntingnya itu yang hijau itu, zou ik dat groene gaan knippen. ya hijau kan digunting terus akhirnya kan bisa keluar sayap, betul? Van daaruit zou eigenlijk die vleugels komen. Supaya cepet, Supaya. supaya cepet. Oh, dat kan het dan snel gebeuren. Oké. Ja, oké. Ya, oke? Ja. Dus al die stappen worden dan Kira-kira overgeslagen. Zou dat kunnen? Nggak bisa. Nee, dat kan niet. Kenapa? Karena Waarom? pasti ketika digunting gitu, Dus als je geknipt wordt, jadi sayapnya itu belum kuat. zijn die vleugels nog niet sterk. Jadi juga belum bagus gitu ya. Zijn zo nog niet Ya, mooi. pasti nggak bisa terbang lama. Dan kan dit zeker niet lang vliegen. Demikian juga En kita zo harus dan. percaya Tuhan itu waktunya segala sesuatu tepat. Dus je moet dan geloven dat alles op zijn Heer is zijn tijd. Dan juga caranya tepat. En ook zijn manier is op zijn Dan tijd. Tuhan tahu kapan waktunya kita jadi kupu-kupu yang kuat gitu ya. De Heer zal dan ook weten wanneer we dan ook een sterke vlinder zullen zijn. Jadi artinya kita harus percaya bahwa Tuhan itu selalu membuka pintu tepat pada waktunya dengan cara yang Dus tepat. de Heer zal altijd een deur openen op de juiste tijd, op het juiste moment. Saya rasa mungkin kalau ini cuma spekulasi saya. Dat zal mijn speculatie zijn van mij. Mungkin kalau misalnya
juru minumnya itu nggak lupa sama Yosef, Dus stel als die schenker hem niet had vergeten, mungkin bisa juga Yosef jadi sombong had Jozef ook atau dia verwant kunnen mengandalkan zijn. diri dia sendiri. Of het had zich Wah, heel hoog. saya ini orang yang bisa terjemahin ya. Oh, ik kan goed Saya nggak vertalen. tahu apa yang di dalam hati Yosef. Ik weet niet wat het hart van Jozef Saya juga is. nggak tahu karakter apa yang masih belum bisa matang buat Yosef untuk dia menjadi prime minister. Dus ik weet niet of hoe zijn karakter zal zijn als hij toen hij eerste minister zou worden. Yang saya tahu, Wat ik weet, Tuhan itu tahu de Heer weet apa yang terbaik buat kita. wat het beste is voor ons. Proses apa yang harus kita lewati. Wat het proces zal moeten Dan pasti verlopen. Tuhan juga bisa buka pintu tepat pada waktu. Dus de Heer zal de deur openen op het juiste moment. Oke, jadinya kita belajar yang kelima sekarang. Ten vijfde zullen we leren. Karena itu penting sekali bersyukur dalam segala keadaan, tantangan, kesulitan yang kita ada. We moeten altijd dankbaar zijn. En ook als ervaren we moeilijkheden en Jadi kalau bahasa uitdagingen. Inggrisnya, your daily obedience will lead you to your life purpose. Dus jouw dagelijkse gehoorzaamheid zal leiden tot jouw doel in het leven. Jadi ketaatan kamu yang sehari-hari akan membawa kamu kepada panggilan dan tujuan hidup. Ja, Oke? ja, dat is het wat ik bedoel. Oke, jadi Tuhan akan siapkan orang yang tepat dan De Heer, untuk membuka pintu buat de kita. Heer zal wel iemand voorbereiden die de deur zal openen voor ons. Oke, yang kelima, Ten vijfde, ya, yang kelima itu bahwa tujuan hidup kita itu, purpose kita tuh jauh lebih besar dari diri kita sendiri. dus, punt 5 is, je doel is altijd groter dan jijzelf. Karena apa? Allah kita itu Allah yang besar. Want de Heer is ons een hele grote God. Jadi dia itu punya rencana yang besar. Hij heeft een heel grote plan. Lebih besar dari apa yang kita pikirkan. Heel veel groter dan wat we Di dalam kunnen overdenken. maka Allah telah menyuruh aku mendahului kamu untuk menjamin kelanjutan keturunanmu di bumi, untuk memelihara hidupmu sebagian besar daripadamu tertolong. Ya, ayat aja. Oké. Dus in Genesis 45 vers 7 staat, God heeft mij hierheen gestuurd om jullie en jullie gezinnen in leven te houden, zodat jullie kunnen uitgroeien tot een groot volk. Ya, jadi kita lihat bahwa Tuhan itu punya rencana yang besar bukan buat kita saja tapi buat keturunan kita, buat ya pokoknya hal yang luar biasa. Hij heeft dus een groot plan, niet alleen voor onszelf, maar ook voor onze nakomelingen. Dan jadi karena itu kita jangan ragu sama panggilan. Dus laten we niet gaan twijfelen aan dat. Ya, kita itu hanya satu bagian kecil dari gambar picture, God's picture. We zijn maar een klein deel van dat grote beeld van God. Tuhan ingin supaya kita itu benar-benar menjadi orang yang diberkati Tuhan, memberkati orang lain. God wil dat we echt anderen kunnen zegenen. Tujuan hidup kita itu bukan tentang hidup kita, tetapi tentang Allah, mengenai Allah. It's all about God. Ja, want ons leven is niet alleen voor onszelf, maar ook voor God. Karena itu percayakan semua kepada Tuhan. Vertrouw alles toe aan de Heer. Biar kita membawa satu perbedaan di dunia ini. Hij zorgt dat er verschil zal zijn. Dengan kita bukan hanya mengejar sukses, Dus dat we niet alleen maar succes gaan tetapi kita menjadi najagen, orang yang signifikan. maar dat we een belangrijk persoon zullen zijn. Yaitu kita melakukan itu menjadi berkat buat orang lain. Dat wij een zegen zullen zijn voor andere mensen. Bisa menaruh nilai lebih buat orang lain. Dat wij een waarde kunnen zijn voor andere mensen. Itu yang Allah ingin kita lakukan. Dat wil dat de Heer dat wij dat zijn. Kita bukan hanya pikir sukses hidup kita sendiri, Dus we moeten niet alleen aan onze eigen succes denken, tetapi kita ingin hidup kita itu menjadi signifikan dengan cara memberkati orang lain. maar we moeten belangrijk zijn om uiteindelijk anderen te kunnen zegenen. Ini yang saya ingin bagikan, Dat wil ik met jullie delen. bahwa ada 5 poin, ya, Er zijn dus 5 punten. bahwa untuk memenuhi tujuan itu kita harus ngerti bahwa itu adalah proses. Om het levensdoel te kunnen bereiken is het een proces nodig. Karena itu kita penting sekali mulai dengan di mana kita ada, dengan apa yang kita punya. Dus het begint met waar je bent en wat je hebt. Dan kita harus tahu bahwa itu tidak mudah. En het is niet gemakkelijk. Dan juga kita jangan takut. Wah, nanti saya kelewatan kereta nih ya. Dus we moeten niet bang zijn dat wij de trein zullen missen. Jangan takut, Tuhan Wees niet akan bang. membuka pintu di waktu yang tepat. God zal de deur op het juiste moment openen. Dan tujuan hidup kita itu yang Tuhan berikan itu lebih
lebih besar daripada diri kita En sendiri. je doel is altijd groter dan jij. Jadi kita itu dipanggil untuk melakukan perkara-perkara yang besar. We worden geroepen om grote dingen te doen. Untuk supaya orang-orang mengenal Allah yang kita percaya. Dat wij de God kunnen herkennen. Mungkin kita berpikir, wah Tuhan saya udah tua. Oh, misschien denk je, ik ben al te oud. Saya juga udah banyak gagal. Ik heb veel mislukkingen Saya meegemaakt. udah banyak melakukan kesalahan dalam hidup saya. Ik heb ook veel foute dingen gedaan in Tapi mijn saya akan leven. tutup dalam satu ilustrasi. Maar ik wil sluiten met een illustratie. Kalian tahu ya, itu setiap orang sekarang punya Navi ya. Navigation system. Oh. GPS. TomTom, ja. Ya. Iedereen weet over de TomTom, over navigatie. Ya. GPS kalau tulis mau ke Berlin, alamatnya masuk ya. Als je bijvoorbeeld naar Berlijn wil gaan, dan schrijf je Dan kita adres op. jalan. En we rijden dus die kant op. Terus gitu kita salah belok. En we gaan opeens zo'n verkeerde Salah richting nemen. belok tuh Ja. navinya langsung recalculated. Dan gaat de TomTom weer opnieuw Akhirnya berekenen. apa? Bawa lagi, suruh balik. Ze moeten gaan omdraaien. Dan bawa ke tujuan yang kita masuk ke dalam. En brengt ons naar de goede bestemming. Dan demikian juga, Pas op. demikian juga dengan hidup kita. Zo is het ook in ons leven. Ya, Tuhan itu sudah taruh tujuan hidup kita di dalam hidup kita. Hij heeft al een bestemming in ons leven gezet. Jadi sama kayak mau ke Berlin, ya. Hetzelfde als naar Berlijn. Jadi Tuhan itu kalau kita sampai mengambil keputusan yang salah, Als we bijvoorbeeld een verkeerde beslissing zouden gagal. nemen. Als we atau mislukken. kita jatuh dalam dosa, Of we vallen in de zonde. Tuhan tidak akan berpikir, udahlah, De Heer, ganti tujuannya. de Heer zal niet zeggen, oh Ini verander orang zijn. nggak punya tujuan. Die persoon heeft Itu semua geen di doel dunia meer. tidak seperti itu. Dat zal hij niet doen. Tetapi tujuan hidup yang Allah taruh dalam hidup kita Maar het doel wat hij in ons leven heeft itu gezet, akan membawa kita kembali zal ons weer terugbrengen. dengan cara kita berbalik kepada Allah. Dat we dus zullen bekeren. Dengan kita bertobat dan Ja. membalik kepada Allah. We bekeren ons en dan gaan terug naar de Sama Heer. seperti GPS salah belok. Net als de TomTom, als je de verkeerde GPS richting in langsung gaat, tit, zegt hij, belok ya. zegt de TomTom, dan gaan we Dan terug. kita harus dengar apa yang Roh Kudus katakan untuk belok, untuk balik ke arah We yang. moeten luisteren naar de Heilige Geest, als hij zegt, moet u Demikian die kant op juga gaan. tujuan hidup dalam hidup kita Dus het doel in ons leven tidak akan hilang. zal niet verloren gaan. Tuhan tidak juga akan pikir, wah udahlah ini orang nggak taat terus, jadi Tuhan ganti. De Heer zal ook zeggen, hij is niet gehoorzaam, niet getrouw, dus zal hij het veranderen. Nee, dat zal hij niet doen. Dan Tuhan itu mengasihi kita. Want de Heer houdt van Karena itu ons. mari kita sama-sama hidup dalam tujuan Allah. Laten we dan samenleven in het doel Mungkin van kita God. banyak buat salah, banyak tidak taat, Misschien zijn er velen van ons die ongehoorzaam banyak zijn, tidak setia. niet getrouw zijn. Tapi Tuhan dia akan bilang, wah ini orang, udahlah, maksudnya lupakan saja, tidak seperti itu. De Heer zal ons niet vergeten. Tuhan sudah menaruh itu dalam hidup kita. De Heer heeft al Kalau kita balik in ons kepada gezegd, Dia, Tuhan akan terus bawa kita pada tujuan yang sudah ditaruh dalam hidup kita. hij zal altijd naar ons naar de bestemming zetten waar we toe moeten gaan. Mari kita bangkit berdiam. Laten we op gaan staan. Kita bawa hidup kita kepada Tuhan. We brengen ons leven in zijn handen. Saya, Ik geloof, setiap kita punya tujuan hidup signifikan ieder van ons heeft iets belangrijks. yang tidak bisa digantikan oleh orang lain. Wat andere mensen niet kunnen veranderen. Hanya kamu saja yang bisa memenuhinya. Alleen jij kan dat bereiken. Karena itu Tuhan ingin De Heer wil supaya kita graag hidup dalam panggilannya. dat wij leven in zijn roeping. Kalau engkau berkata Tuhan, Als je zegt, Heer, kalau engkau mengalami masa-masa yang berat, als je zware tijden doormaakt, Tuhan berat. Heer, het is zwaar voor mij. Tapi hari ini engkau tahu Maar Heer, u weet deze dag. bahwa Tuhan tidak lupa dalam panggilan. Maar Hij vergeet uw roeping Tuhan niet. sedang bekerja dalam hidup, Hij werkt in uw leven. mempersiapkan engkau. U bereidt u voor. Engkau berkata, Tuhan ini hidup saya Tuhan. En ik kan zeggen, dit is mijn leven. Saya tahu tidak mudah Tuhan. Het is niet makkelijk. Saya tahu ini proses Tuhan. Het is een proces voor Heer. Saya mau Tuhan Ik wil, Heer, percaya kepada engkau. in u geloven. Saya mau serahkan kepada Ik engkau. wil alles in uw handen Saya mau leggen. berjalan Tuhan dalam tujuan. Ik wil leven, wandelen in die bestemming. Kalau engkau berkata seperti itu, Als u dat zegt, angkat tanganmu. hef uw handen op. Katakan ini Tuhan. Zeg dit, Heer. Saya mau Tuhan. Ik wil, Heer. Tolong saya Tuhan. Help mij. Tolong saya Tuhan. Help mij, Saya Heer. mau percayakan hidup saya kepadamu. Ik wil mijn leven aan u toevertrouwen. Saya percaya Tuhan. Ik geloof, Engkau Allah Heer. yang setia. U bent een getrouwe God. Terima kasih Tuhan. Dank u, Heer. Terima kasih Tuhan. Buat Dank u, Heer. tangan-tangan yang terangkat Tuhan. Aku berdoa Tuhan dalam nama
Yesus. Ik bid in Jezus' naam Engkau kuatkan Tuhan. dat u hen zal sterken. Tuhan, terutama buat saudara-saudaraku Tuhan. Vooral voor mijn broeders en Yang zusters mengalami Tuhan kehilangan orang-orang yang mereka kasih. die verlies hebben meegemaakt van die geliefden. Berdoa dalam Ik bid nama voor hen. Yesus, Tuhan. In Jezus' naam. Tuhan, aku berdoa, Engkau Ik bid. berikan kekuatan. U geeft hen kracht. Berikan Tuhan, Yesus, U geeft hen. penghiburan. U geeft hen troost. Biar Tuhan mereka melihat pelangi kasih-Mu Tuhan. Dat ze de regenboog van de liefde Engkau zullen zien. mengalami tantangan-tantangan yang berat Tuhan. Ook al hebben ze belemmeringen in hun Engkau leven, kuatkan mereka. zult u hen sterken. Dalam nama In Yesus. Jezus' naam. Biar mereka melihat tangan Allah dan kesetiaan-Mu. Dat ze Bapa. uw hand zullen zien en uw trouw. Terima kasih Bapak. Dank u Heer. Dalam nama In Yesus. Jezus' naam. Dalam nama Yesus. In Jezus' Dalam naam. nama Yesus. In Jezus' naam. Haleluya. Kalau Halleluja. ada Bapak Ibu yang berkata, Als er iemand van u is die Tuhan, zegt, saya Heer, ingin memenuhi panggilan hidup saya. ik wil mijn roeping weten. Saya tidak tahu apa yang harus saya kerjakan. Ik weet niet wat ik moet doen, Tapi saya mau Tuhan, maar ik wil Heer. mulai dengan apa yang di tangan saya. Met wat er is in mijn handen. Di mana saya berada Tuhan. Waar ik ook ben. Pakai saya Tuhan. Gebruik mij. Kalau Engkau berkata seperti ini, Als je dat wil zeggen, angkat tanganmu. hef je handen omhoog. Katakan Tuhan, Zeg, saya Heer. mau Tuhan. Ik wil Heer. Apa yang saya punya saya berikan untuk En wat ik Engkau. heb wil ik aan u Saya mau geven. setia Tuhan. Ik wil trouw zijn. Saya melakukan bagian saya Tuhan. Ik wil ook een deel daaraan Dalam hebben. nama Yesus. In Jezus' naam. Tuhan, Kau lihat tangan-tangan yang Heer, u ziet de handen die gaan Tuhan, opgeven aku zijn. percaya Engkau akan bawa mereka Tuhan. U brengt hen mee. Untuk masuk pada panggilan-Mu. Om in de Kau roeping te komen. berkati mereka U Bapa. zegent hen. Dalam nama Yesus. In Jezus' naam. Biar tolong mereka Tuhan. Help hen Untuk melihat pekerjaan Allah yang besar om Bapa. de grote werken te kunnen zien. Dengan kesetiaan mereka. Door hun getrouw. Terima kasih Bapak. Dank u Heer. Pakai gereja ini Tuhan. Gebruik deze Untuk gemeente memberkati banyak orang. om anderen te kunnen zegenen. Dalam nama In Yesus. Jezus' naam. Pakai hidup saudara-saudaraku ini Tuhan. Gebruik hun leven. Menjadi berkat Bapak. Dat ze een Dalam nama Dat Yesus. ze een zegen mogen zijn in Terima Jezus' kasih, naam. Tuhan. Dank u wel, Heer. Terima kasih. Dank u, Heer. Haleluya. Halleluja. Yes, Lord. Aku berikan segala kemuliaan buat Engkau. Ik geef alle zaligheid aan u. Dank u wel. Setiap firman yang kami dengar, Alle woorden dat we hebben kami mau ontvangen, terima itu Tuhan. we willen ontvangen Dalam nama Yesus. in Jezus' naam. Amin. Amen. Sekarang kita akan, Bapak Ibu bisa duduk semua. Kita akan mendengarkan pengumuman. Je kunt plaatsnemen en dan zullen nu de volgende mededelingen volgen. Eens kijken, wat staat er? Komende zondag 29 mei zal er een celgroep plaatsvinden en bidstond in deze kerk. Om 2 uur zal het beginnen. Eens kijken, 5 juni. Het Pinksteren zal ook een celgroep en bidstond zijn. Dus en 12 juni is het jubileum van onze gemeente, zal dat nog gevierd worden. Zondag 19 juli is Vaderdag en ook celgroep en bidstond. Het zal beginnen om 11 uur. Maandag 20 juni is er een bijbelstudie om 7 uur in dit gebouw ook. En de volgende dienst zal zijn weer op 26 juni. En het zal beginnen om 2 uur. Oké. Zondag 14 augustus zal er een waterdoop plaatsvinden. Je mag je inschrijven bij zuster Davy. En 12 juni mag je ook inschrijven voor de jubileum, voor de barbecue. Mag je melden bij zuster Wiwin. Dus, en over de vaderdagviering. Op 12 juni is de deadline voor de inschrijving daarvan. Iedereen die zich wil inschrijven kan zich melden bij zuster Agnes. Vaderdag zal dus gevierd worden op 19 juni. Voor de vaders is het gratis eten. Bijeenkomen om 11 uur hier in de kerk. En dan om 12 uur vertrekken wij naar een restaurant. Er staat ook een
encounter plaatsvinden in deze kerk. Die zal plaatsvinden op 12 en 13 augustus. 12 augustus om 6 uur en 13 augustus van 9 tot half 8. De bijdrage is €20 per persoon en wie zich wil aanmelden kan zich dan wenden tot zuster Wiwin Lee. En er zijn jaren geweest afgelopen week. Shana is jarig geweest, proficiat, en ook zuster Magda Aipassa. En we vieren vandaag ook het 30-jarig huwelijksjubileum van John en Lydia Doorhof. Hij zal ons trakteren, dus het eten en de taart is een tractatie van hem. Waarvan dank. Oké, dat waren de... En nog een mededeling over offer en tiende kan u overmaken op een bankrekening, zoals het hier staat. Je kan het ook afgeven aan de ushers ook. Dat waren de mededelingen voor deze week en ook de komende weken en maanden. Ja, God bless you. Oké, we zullen overgaan tot de offergave. Ik zal daarvoor gaan bidden. Dank u wel, Heer, dat wij iets mogen geven aan u, Vader, want u geeft alles aan ons, Vader. Dank u wel, Vader, dat wij overvloedig mogen geven aan u, want u bent onze beste Vader, u bent onze gulle Vader. Wij willen ook gul zijn, Vader, dank u wel. Dat wij iets mogen geven aan u, Vader. En wij willen dat geven met liefde. In Jezus' naam, amen. De ushers zullen naar voren komen. Bangkit berdiri, kita mau tutup Laten we op gaan staan, we zullen onze dienst afsluiten. Mari kita angkat tangan kita bersama. Laten we onze handen opheffen. Tuhan, Heer, terima kasih Tuhan. dank u Heer voor deze dag. Aku lepaskan berkat Tuhan Ik laat de dari zegeningen Allah los yang maha tinggi door de hoogste God buat jemaatmu di tempat ini. voor deze gemeente, Heer. Sehingga apa yang jemaatmu lakukan Tuhan, Alles wat deze gemeente gaan itu doen, diberkati. zal gezegend zijn. Setiap orang yang bertemu dengan setiap jemaatmu Iedereen die wij ontmoeten, akan diberkati. zal gezegend zijn. Dan kemanapun mereka pergi Tuhan, Waar we ook heen gaan, mereka akan menjadi berkat.
Zullen ze gezegend zijn. Dalam nama Yesus In Kristus, Jezus' Tuhan. naam. Dan tangan penyertaan Allah menyertai setiap daripada anak-anakmu. Je bent met ieder kind hier die aanwezig is. Penjagaanmu Tuhan Waak over hen. menyertai kami semua. Wees met hen. Terima kasih Bapak. Dank u Heer. Karena Engkau Immanuel. Je bent Immanuel. Kami serahkan juga saudara kami yang sakit Tuhan. We leggen al onze ziekte Untuk Pak Max in uw juga yang handen. tidak hadir. Van broeder Max die niet aanwezig kan zijn. Untuk semua Tuhan yang saudara-saudara kami yang benar-benar sakit kami bawa kepada Engkau Tuhan. Dus alle ziekte brengen we in uw handen, Vader. Kami percaya Engkau yang menjadi penghibur. U bent de trooster. Terima kasih Tuhan. Dank u Heer. Demikian Pak Hans Tuhan En dan voor broeder nama-nama yang Hans tidak kami sebutkan en degene die we niet kunnen noemen, kami serahkan ke dalam tangan. we leggen alles in uw Biar handen. Engkau Tuhan menyertai mereka. Want u bent met hen. Juga yang sedang berlibur Tuhan. Degene die op vakantie Terima zijn, kasih Bapa. dank u Heer. Segala kemuliaan kami berikan buat Alle Engkau. heerlijkheid is voor u. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Tuhan berkati. God zegen u. Ja.